អង្គជំនុំជម្រះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាឯប្រដាល់វិការជុនទៅថាវិការពីក្តីលោកតនួនជាដើម្បីមានឱកាសបន្តការតាំងសម្រួលនេះដល់ចំពោះរសាក់ស្័យបបកម្មអត់តនលោកហួយទៅកូពេសូមជិញលោកដូច សូមអរគុណលោកប្រធានតំបងខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបញ្ជាក់អំពីព្រឹត្តិការណ៍ខ្លះនៅចុងឆ្នាំ1977ដែលខ្ញុំរំលឹកឃើញឡើងវិញថ្ងៃ27តុលាសំទុះកញ្ញា1967ប៉ុលពតក៏ធ្វើបុណ្យកំណត់បាក់ នៅបរិកេឡាពេលនោះខ្ញុំទៅចូលរួមដល់ចេញមកក៏ឡើងកប៉ាល់ហោះទៅពេលកាំងបាត់ទៅសូមបញ្ជាក់ឡើងវិញជាភាសាខ្មែរហ្នឹងលោកអាចនិយាយច្រឡំអញ្ចឹងច្រឡំ60 7តាមប៉ុន1977ទេតាមគោលគំនងនៃការដែលលោកមានប្រសាសន៍មិញនេះអរគុណនឹងការរំលឹករបស់លោកប្រធាន ថ្ងៃ 27 កញ្ញា 1977ប៉ុលពតធ្វើខួបកំណើតបាក់នៅស្រុកខ្មែរហើយទៅថ្ងៃ 27រងាកនឹងក៏ឡើងកប៉ាល់ហោះទៅប៉េកាំងទៅទស្សនកិច្ចនៅស្រុកចិន 3 ថ្ងៃជាផ្លូវការបន្តទស្សនកិច្ចមួយខែតទៅទៀតនៅស្រុកចិនបានក៏ត្រឡប់មកវិញ ដល់ក៏ត្រឡប់មកវិញបានឆ្នាំនោះប្រជុំរៀនសូត្រនៅមជ្ឈិមរហូតដល់លើខែ10ដល់គាត់ប្រជុំរៀនសូត្រនៅមជ្ឈិមរួចហើយបានបានបងសុនសេនអញ្ជើញមកបង្រៀននៅបរិកិលាបង្រៀនពួកកម្មាភិបាលយោធាមានខ្ញុំមានអីនឹងពេលនោះហើយដែលបងពីនក្រោយពីត្រូវរបួសគាត់ក៏ចូលទៅរៀនសូត្នៅនឹងដែរដូច្នេះក្នុងរយៈកាលនឹងហើយដែលយើងឃើញសញ្ញេ បងសុនសេននៅលើឯកសារស.21ដូច្នេះវាបញ្ជាក់រយៈកាលដែលគាត់មកនៅភ្នំពេញអាចបញ្ជាក់រយៈកាលភ្នំពេញនៅមកនៅភ្នំពេញថាទេខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងបាទអរគុណនឹងការបញ្ជាក់បន្ថែមនេះសូមប្រាប់វិការជូនទៅតាមវិការពីក្តីលោកនួនជា Thank you, Mr. President. Good afternoon, Mr. Witness. Before the lunch break, we were speaking about F-21 and Regiment 21 being subordinate to the General Staff from the beginning till the end. You were also mentioning Sun Sen. Let me follow up with reading another excerpt from Mr. President, that is document E3/293, English only, ERN 001-69774. Mr. Witness, this is about an event on the 29th July 1978, and it says, the title is Sun Sen leads military delegation to the People's Republic of China. Let me read to you the first sentence of that press report. It says, quote, a military delegation of the government of Democratic Cambodia led by Comrade Sun Sen, alternate member of the Standing Committee of the CPK Central Committee, Deputy Prime Minister for National Defense, and Chairman of the Committee of the General Staff of the Cambodian Revolutionary Army, at 12:30 on 29 July, left Phnom Penh by Air Force for an official ត្រូវបានចាក់ចេញតាមយន្តហោះធ្វើដំណើរ
Do you remember this event, Mr. Witness? លោក ចាំ ទេ លោក ព្រឹត្តិការ ហ្នឹង គឺ ថា នៅ ម៉ោង 10:30 ថ្ងៃ ទី 29 កក្កដា 78 គឺ ថា សុន សេន បាន ដឹក នាំ ប្រតិភូ កង ទ័ព ទៅ កាន់ សាធារណ រដ្ឋ ប្រជា មានិត ចិន. អរគុណ ខ្ញុំ ចាំ ហើយ អ្នក ជូន ដំណើរ ទៅ ហ្នឹង មាន មនុស្ស ដែល មិន មាន យោធា ហ្នឹង ម្នាក់ គឺ បងរិទ្ធ So as this press report indicates, on the 29th of July, Sun Sen was still chairman of General Staff and still Deputy Prime Minister for National Defense. Do you know whether there was ever a moment after 29 July 78 that Sun Sen stepped down as Deputy Prime Minister for National Defense Chairman of the Committee of General Staff? មានតែរឿងដើមនៅសម21ទេដែលមានការប្រែប្រួលក្រោយថ្ងៃ 15 សីហា 1977 លេខា ស 21 នេះមានរាយការណ៍ត្រង់ទៅពូនួនក្រៅពីនោះអត់មានស្អីប្រែប្រួលទាំងអស់ហើយប្រែមួយប្រួលមួយទៀតគឺពីលើកមុនទៅថ្ងៃវគ្គសិក្សាសេនាធិការសំទោសវគ្គសិក្សារបស់សេនាធិការគឺធ្វើនៅដោយសំសេន ដោយសំសេនដល់វគ្គសិក្សាឆ្នាំ1978ប៉ុលពតក៏ប្រមូលទាំងពួកអាស21នឹងយុទ្ធបង្រៀនវិរៈសេនាធំផ្សេងទៀតរបស់កងទ័ពសេនាធិការនៅលើសំសេនក៏បង្រៀនរង្កិតទៅបង្រៀននេះណាអីណានេះអត់ទេដូច្នេះវាមានតែប្រែប្រួលប៉ុណ្ណឹងឯងអត់មានរឿងអីប្រែប្រួលទៀតទេយោធានៅជាយោធាលើកលែងតែអាលេខាវិរៈសេនាធំស21នឹងដែលមានរាយការណ៍ទៅលើ Well, I'm not sure if you answered my question, but my question was, Deputy Prime Minister for National Defense Secretary. Mr. Witness, are you aware of any documents? A revolutionary flag, រឿងនេះវាជារឿងធម្មតានៅក្នុងបកគមនីកម្ពុជាជាកូនរឿងមួយតូច
ម្នាក់មិននៅម្នាក់ធ្វើការប៉ុន្តែតាមពិតថ្នាក់ក្រោមដែលទៅនោះថ្នាក់លើវណ្ណឹងគឺវាសម្រុតខ្លួនមកគ្រប់គ្រងអាស្រម21នេះដូច្នេះអាឯកសារទងបដិវត្តនេះគេទៅសេសម្រាប់អប់រំនយោបាយសតិអារម្មណ៍និងចាត់តាំងក្នុងផ្ទៃបកវាទៅចេញសារាចរអីក៏អាប៉ុណ្ណឹងអត់មានទេគ្មានភ័ស្តុតាងក្បន់នៃការអនុវត្តជាក់ស្ដែងវាទៅអញ្ចឹងYou were a party member at its lowest level. May the way ko patae lok chea samachik pak you couldn't possibly know. Na tiep ke tha lok aich dang anchang rư ko yang mai lok aich dang chbas rư ko mon dang te. Okun mon dang chbas maik. Ba pu nun hai khnyom teu prab tha mit Son Sen teu samorphum hai. Khnyom thveu ka chmuoy mit.បានខ្ញុំចាត់តាំងពេលខ្លះឲ្យមិត្តប៉ងទៅជួបមិត្តក៏ប៉ុន្តែការងារសំខាន់នៅតែមិត្តស្ដាប់ខ្ញុំអត់ណែធ្វើការជាមួយខ្ញុំច្បាស់អត់មានសុភិកសិវិលទេNow let me finish this subject with According to you, something you said last week, no way that look man chlai kal pi sap dam mon on the 8th of June, no thai ti 8 mitokna long 9:58. You said, and I quote, when Son Sen talked to me, Son Sen nigei mok kan khnyom in his capacity as chief of the general staff, but senatika te ko pontae nigei knong thana kot chea angka ba chop ka dok srong. Can you tell me?តើលោកអាចជំនួសជូនហងទំលំជំនុំព្រះបានទេ What would he say Hello Duch តើសំសែននិយាយមកកាន់លោកថាដូចម្ដេចដែរថាសួស្ដីដូចឥឡូវនេះខ្ញុំគឺថាខ្ញុំនិយាយមកកាន់លោកនេះមិនមែនក្នុងឋានៈជានាយអគ្គសេនាធិការទេក៏ប៉ុន្តែក្នុងនាមឲ្យអង្គការមានលោកអាចបញ្ជាក់ចំណុចនេះជូនអង្គជំនុំព្រះបានទេអរគុណលោកមេធាវីដែលសួរបញ្ហានេះសម21នេះវាចាត់តាំងឡើងតាំងពីខែ8 1976ណា75ដល់ពេលខ្ញុំឡើងមកកាន់ការនៅក្នុងខែ10ពាក់កណ្ដាលខែ10 1975ពេលនោះមានអ្នកខ្លះចង់តាក់ទងនឹងប្រធានស21ដើម្បីណែនាំជាពិសេសបងសៀតឆៃហៅទុំពេលប្រជុំណាមួយហ្នឹងវាមានទាំងបងសៀតឆៃហៅទុំវាមានទាំងបងខៀវនៅក្នុងកិត្តិលេខមកឃើញបងសៀតឆៃហៅទុំមកចង់និយាយពីរឿងជាមួយខ្ញុំពីរឿងនារីម្នាក់ឈ្មោះគីមអត់មានខោអាវស្លៀកពាក់ទេមកតែមកចង្កេះខ្ញុំថាអត់អីទេបានដល់ក្រោយមកបងខៀវទូរស័ព្ទមកខ្ញុំថាដូចណាអាស21នេះខ្ញុំមកដឹកនាំមិត្តក្នុងឋានៈជាតំណាងអង្គការមិនមែនជាក្នុងឋានៈជាតំណាងសេនាធិការទេដូច្នេះបានន័យថាអាចសំណុំរឿងនៅស21អត់មានណាមកជ្រៀតជ្រែកកាត់មុខកាត់មាត់គាត់បានទេគាត់គឺអង្គការគឺប៉ុលពតតំណាងឲ្យប៉ុលពតអ្នកនំសម្ដីរបស់ប៉ុលពតនេះរឿងនេះវាតាំងពីចុងឆ្នាំ1975ដើមឆ្នាំ1976ដើមឆ្នាំ1976អីក៏ប៉ុន្តែបងនួនគាត់ទម្លាក់ខ្លួនមកនោះគាត់អង្ការណាគាត់អង្ការដូច្នេះបងខៀវមកនោះគាត់ក៏តំណាងអង្ការតំណាងបងប៉ុលហើយនឹងបងនួនហើយដល់បងខៀវទៅបាត់ទៅបងនួនគាត់ចុះមកគាត់តំណាងអង្ការដូច្នេះអសរ21នេះអារឿងសំណុំរឿងគឺវាទៅអង្ការ although you have met the we
no reason of knowing this at all, but tuk lok man mien het phol chompu panha ni ko kdai ta lok dang te nea na ning lang snong damnaing pol pot ra prasan na ru ko knong karanai na pol pot slap oh kun na somnua ni khom cha chlai te lok su khluon ai hai chlai khluon ai te បាទត្រឹមត្រូវនេះជាទំនួលឧបមានវិធីនៅក្នុងនីតិវិធីចំពោះមុខអង្គជំរះអង្គជំរះមិនអនុញ្ញាតឲ្យភាគីសួរចំពោះគោលដៅដែលត្រូវសួរទីWell, it's not a hypothetical question. I know the answer to the question. គំនិតមិនមែនជាសំណួរបែបឧបមានវិធីទេខ្ញុំដឹងចម្លើយទៅនឹងសំណួរនេះគឺខ្ញុំដឹងថាសាក់សីមិនឆ្លើយ But I'm not inviting for speculation. ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនអញ្ជើញឲ្យសាក់សីឆ្លើយដោយស្មានទេខ្ញុំបន្តទៅមុខទៀតចុះ Mr. Witness, do you recall what Tamok said? លោកសាក់សីលោកមានបានដឹងទេថាតមុខយល់ឃើញយ៉ាងម៉េចដែរចំពោះរូបលោកអង្កាលពីឆ្នាំ1973តមុខហើយនឹងខ្ញុំប៉ះទង្គិចគ្នាធ្ងន់ដែរម្ដងពេលនោះគាត់មកបង្រៀននៅនឹងមន្ទីរ201ពង្រៀនកងទ័ពគាត់ចាប់កម្មាភិបាលខណ្ឌមួយម្នាក់បញ្ជូនមកស21កម្មាភិបាលនោះឈ្មោះប្រាច់សុងហៅពតខ្ញុំបាននិយាយមួយម៉ាត់ពីមុនហើយពីរឿងថាពតនេះបាញ់លេខាវរសេនាតូចរបស់ខ្លួនឈ្មោះមន្តយ៉ានដល់លើខ្ញុំរត់ទៅជួបគាត់ដល់រត់ទៅជួបគាត់ក៏ថានេះមិនដូចមិនយ៉ាងមករៀនដែរមិនទៅមើលមើលងឹងស្អីស្អីមុងដែលធ្លាយនោះខ្ញុំក៏ទៅតាមគាត់ពេលនោះញៀមតន់ចប់ផងក៏ថានេះបើអាពតនឹងវាមិនឆ្លើយវិញក្បាលវាបំបែកហើយគាត់ក៏ឲ្យគេយកកំភ្លើងខ្លីមកដើមកឲ្យខ្ញុំកំភ្លើងនោះមកអាក់ស្តលកាលីបវាអាកាលីបធុនកណ្ដាលអាតូចនឹងបេប៊ីនឹងកលី6ក្បៀសប្រមាណទេហើយអានោះ7ក្បៀសប្រមាណទេហើយអាធំនោះ9កំភ្លើងនោះអត់គ្រាប់ទេគាត់យកមកឲ្យខ្ញុំហើយខ្ញុំក៏ហួសទៅមិនយ៉ាងដល់ខ្ញុំហួសទៅមិនយ៉ាងមិនយ៉ាងឮតែឈ្មោះខ្ញុំទៅមុខស្ពន់ដង្ហើមចង្រិតលោកមេធាវីមិនចង់ស្ដាប់លោកទេហើយមិនដឹងថាគាត់មានបំណងធ្វើលោកយ៉ាងម៉េចទេយើងអត់យល់ដែរព្រោះលោកគាត់ចង់ឲ្យលោកទាយនៅគំនិតរបស់តមុកចំពោះលោកយើងមិនដឹងថាសំណួរនេះវាកម្រិតទលាយយ៉ាងម៉េចទេឲ្យមនុស្សម្នាក់ទាយទៅលើគំនិតមនុស្សម្នាក់ទៀតគិតពីខ្លួនIndeed, that was my question, and let me immediately lead to the witness why I want to know this. Mr. President, E3/1564, English E00403892, Khmer 00403981.in this WRI, Duch, the witness says, Tamok,detested me since 73 and he did not want to employ me. French, by the way, 00403902. Is it true, Mr. Witness, that Tamok detested you? Look, how late EON, Akasar and EON, Thaja Thamay Mnong Tiet, Nek Bok Prae, Bok Prae Phisar, Bok Luk Mntuan Tee,ហើយតម្រូវឲ្យលោកធ្វើបញ្ជាក់2ដងក្នុងលេខ EN នៃឯកសារនីមួយដែលថាលោកនិយាយលឿនដែលអ្នកបកប្រែមិនទាន់
It's a document E3/15654, English ERN 00403892, Khmer 00403981, French 00403902. My question, Mr. Witness, is it correct that Tamok អរគុណសំណួរបោះលោកមេធាវីអរគុណហើយប៉ុន្តែខ្ញុំគ្រាន់ថាសំណួរបែបនេះມັນជាគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍នឹងឆ្លើយទេព្រោះវាកំបុតបើសិនជាលោកមិនស្ដាប់សេចក្តីរាយការណ៍របស់ខ្ញុំវារឿងយ៉ាងនេះទេខ្ញុំគ្រាន់តែនិយាយថាសេចក្តីរាយការណ៍របស់ខ្ញុំប៉ុណ្ណឹងត្រូវ អត់សួរអីទៀតទេបើនិយាយឲ្យខ្ញុំនិយាយរឿងយ៉ាងវាមានហេតុមានផលរឿងដែលខ្ញុំប៉ណ្ដឹងរឿងយ៉ាងប៉ណ្ដឹងប៉ុលពតរឿងដែលតាមកមិនព្រមប្រាប់ខ្ញុំក៏ប៉ណ្ដឹងដល់ប៉ុលពតដែរអត់មានធ្វើតេសទេតាមកអត់មានធ្វើតេសទេ Maybe something went wrong in the translation. Is that something that you said? មនុស្សយើងមេហើយនឹងកូនមេស្អប់កូនកូនស្អប់មេវាមានហេតុ បើមិនចង់ស្ដាប់ខែតទេនិយាយតែប៉ុណ្ណឹងចប់គាត់មិនប្រើខ្ញុំគាត់និយាយជាមួយប៉ុលពតតំណែងនេះលើដល់ខ្ញុំវិញតាមរយៈបងវូនពីឆ្នាំ1973The reason I'm asking, I think perhaps what the witness tried to do when he was interrupted earlier is explain the reason for this kind of assessment. I understand, but it's the story takes forever, and I wanted to interrupt him. But the actual reason why I'm asking is let me go to that particular document. That's book, Mr. President, E3/4202. On English page 119, Khmer ERN 00858361, French 00849450, and English 00757538. There it is. The situation is described as follows. I'd ask counsel that counsel simply read the quote rather than characterizing it because some of the characterizations he's made are his own, and we should just read the quote from the book. But some aunt has some wrong thing that piece of home about and I look like boss right but time to learn some wrong tea. បាទខ្ញុំជឿញ៉ាសាក់សៃឆ្លើយតបលោកចាំសំណួរទេ
ជំរាបប្រសាទលោកប្រធានខ្ញុំគិតថាធីបធីបសម្បត្តិមុនក្រៅរឿងអត់ដឹងរឿងជាក់ស្ដែងដូចខ្ញុំខ្ញុំបានដឹងខ្ញុំទៅខ្ញុំស្គាល់ពូនួនយ៉ាងម៉េចតមកយ៉ាងម៉េចបងសំសែងយ៉ាងម៉េចដូច្នេះខ្ញុំមិនមានពីអីអត្ថាធិប្បាយអំពីការយល់ឃើញបែបរវើរវាយបសេធិសម្បត្តិ Oui, maître Copé, est-ce que vous pourriez clarifier si quand vous faites référence au livre de tête sombatte, vous faites référence à des déclarations que lui a fait faire. Sinon, quelle est la différence entre ce que vous avez lu? Ce que vous avez lu, c'est la base. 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 Ce que vous avez lu, No, I cannot, Judge Levine, but I'm happy to read the exact quote, also following the remarks from the prosecution. It says, not as a quote, Yuen Chia later told Son Sen three times about what Tamok had told him. Son Sen said he would investigate the matter, but he didn't remove the good and said he was good. Yuen Chia also told Pol Pot what Tamok had said, and therefore was a quote, I don't know what he thought about that. But having said that, Mr. Witness, let me ask the question in general. Are you aware of any attempts to have you removed from your position? Any attempts from people who stand in committee to have you removed from Son Sen refused? Can I just try to put Son Sen got a prom? Oh, you know, I'm going to get some data to some money cry room. Let me move on to my next subject. Your work at S21 itself. And, your work in relation to investigations into treason and rebellion, etc. But before I go into that, let me first ask you some questions about the beginning of S21, at what is presently known as the tool and the last days of your work there. It's still, to me, a bit unclear as to when the exact moving of the operation of S21 was to what is now known as the tool slang, as you know, the formerly known Bonyat High School. I'm referring to a statement or testimony that you gave to the investigators or the investigating judges, E3/57478, Khmer ERN 001-534458, English 001-535567, French 001-534444. There you say, in April 76, I decided to transfer the center to Bonyat High School. I'm trying to be very specific as to the dates. You have given testimony that Division 170 Kongre, Yin Sambat, was arrested shortly after he threw that grenade. Do you recall whether you were already
working from the Ponyad High School. When Yin Sambat was arrested, or were you still at the other premises when the grenade incident of the 4th of April 76 happened? នៅពេលនោះខ្ញុំធ្វើការនៅអគ្គនាយកដ្ឋានពលិជាខ្ញុំប្រកល់យឹមសម្បត្តិឲ្យមធោសួរមធោជាអ្នកសួរអគ្គនាយកដ្ឋាននោះបែរមុខទៅទិសខាងត្បូងខាងជើង North where? By Muktuk and Chung, in Okalina, eh? A kick and alki. A kick and alki. So just to be. Maybe we. Yin Sambat was arrested. Yin Sambat was arrested. You had not yet moved to what is now known as the Tulsan Museum. ខ្ញុំសូមកែតម្រូវពាក្យលោកមេធាវីបន្តិចអាពាក្យសារមន្ទីរទួលស្លែងនេះជាពាក្យក្រោយណាក្រោយ7មករា ឯចំណែកពាក្យស21ទី21នេះជាពាក្យដែលបកគុំនីកម្ពុជាដាក់ឲ្យដូច្នេះកុំច្រឡំអាពីនឹងភារកិច្ចខុសគ្នាកុំច្រឡំអាពីនឹងឲ្យសោះដូច្នេះកាលដែលយឹមសម្បត្តិទៅដល់នោះគឺកន្លែងសួរចម្លើយរបស់ស21នៅអគ្គនាយកដ្ឋានពលិជាតិដែលគេហៅជាភាសាសាមញ្ញថាប៉េជីពលិសតុលាការ That's very clear. Before I come back to the interrogation, just to be sure, I would like to show you a document that's in your binder, Here's the binder again. Mr. President, that is document E3062, 10062, 1062. There's a Khmer version only. It's document 01012815. And maybe we can have it on the screen as well. There it is, tab 29, Mr. Witness. I would like you to have a look at that document and especially the second name from the top.
What does it say? Which name? So this is Medivy. The day that Yin Sambat was arrested. But he was not yet detained at anything on the premises of the former Punyayat High School. That was not my question. I'm trying to establish what the exact date was when you ហើយនៅពេលដែលសមភីមួយត្រូវបានចាប់ដើមកើតឡើងដែលសពថ្ងៃហៅថាសារមន្ទីរទួលស្លែងនេះគិតមើលចន្លោះពេលហ្នឹងឯងវិទ្យាពេលប្រមាណខែអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបញ្ជាក់ចំពោះសាកសិញ្ញមន្តទៀតម្ដងទៀតសមភីមួយមានសមភីមួយដែលឥឡូវគេហៅថាទេអាសមភីមួយវាជិតរបស់ប៉ុលពតវិសារមន្ទីរទួលស្លែងស្អីគេនេះ ឧទិសនាមឲ្យខ្ញុំទៅធ្វើជាអនុប្រធានស21ចាប់តាំងពីថ្ងៃ15ខែសីហាឆ្នាំ1976ដល់ក្រោយមកពាក្យកណ្ដាលខែ3ឆ្នាំ1976មជ្ឈិមបកឲ្យខ្ញុំធ្វើប្រធាននាតចេញទៅក្រៅ21លេងនៅធ្វើជាលេខាស21ទៀតហើយនេះជាកិច្ចដំណើរការចាប់តាំងពីពេលដែលណាត់ចេញទៅខ្ញុំចាប់ផ្ដើមដើរតួនាទីជាប្រធានមេហៅទៅធ្វើការគឺហៅតែខ្ញុំទេអត់មានណាត់ទេទៀតទេលើកមុនដែលមានណាត់កណ្ដៅពេលហៅទៅធ្វើការពីអ្នកដូច្នេះតួនាទីរបស់ខ្ញុំចាប់តាំងពីពាក្យកណ្ដាលខែ10 Mr. Witness, it would be better for everyone if you actually listen to the question that I'm asking you. Let me try with a different document. Let me show you on the screen. I don't think it's in the binder. E3/10085. Mr. President, that is Khmer 01038
Mr. Windows, do you recognize this document? May we look sasai look skol aikasan ni te. Okun. Chmuoh Chan Chakrai. Hai mien ni lekha kong pol 107. Kham skol. Kham skol. Now you've given testimony that Chan Chakrai was arrested on the 19th of May 1976. Considering this document, was S21 on the 19th of May still not moved to the premises of this now known as the tool slang museum. Khnyom nai cham ban Chan Chakrai ni So by the time that Chan Chakrai was interrogated, you had in fact moved. Now let me go to the last days of the operation of S21. You've given testimony about that last day, the 7th of January 1979. Let me quote to you so that I can help you a bit. E3/452, Mr. President, English ERN 0014-7564, Khmer 0014-6550, French 0014-7927. You said on 7 January at 11 hours, an opposition army tank force arrived at my house. At that time, all S21 personnel were bewildered, because this was contrary to the instruction and orders of 6 January 7. Can you say something about the state of bewilderment of you and the other S21 cadres? Why was it that you were bewildered? ភាពឆោឡោនេះជាការបកប្រែភាសាដែលមិនសូវត្រូវនឹងជាក់ស្ដែងទេបើសិនជាលោកមេធាវីចង់បានសភាការជាក់ស្ដែងខ្ញុំជូនខ្ញុំជម្រាបជូនបើសិនជាមិនចង់បានទេអស់លោកទុកទៅភាពឆោឡោនស្រន់ស្រោនទុកទៅចុះ ជួយលោកដូចយកអធិប្បាយរៀបនិយាយច្បាស់លាស់ពីបញ្ហានេះដើម្បីបញ្ចប់បញ្ហានេះតែម្ដងហើយសូមលោកទម្រួលអារម្មណ៍បន្តិចជាបច្ចេកទេសនៃនីតិវិធីរបស់តុលាការគេហៅថានីតិវិធីពិភាក្សាដេញដោលអញ្ចឹងហើយបានគេប្រើពាក្យដេញដោលនោះគឺរវាងភាគីពាក់ព័ន្ធគឺតែងតែមានបច្ចេកទេសនៅក្នុងវិធីក្នុងការសួរបាទហើយអង្គចម្រាស់នឹងពិនិត្យលើបញ្ហានេះជាក់ស្ដែងហើយលោកបច្ចេកបញ្ហានេះអាចច្បាស់លាស់ទៅជាវាមានភាពមិនច្បាស់លាស
អរគុណលោកប្រធាន
ខ្ញុំបាននិយាយប្រហែលថ្ងៃមុននេះបន្តិចដែរពីបញ្ហាហ្នឹងថ្ងៃ6មករា1979មិត្តលីងមកហៅខ្ញុំអាចទេផងផងឲ្យខ្ញុំទៅធ្វើការជាមួយបងខ្ញុំក៏ទៅកន្លែងពុទ្ធកវិទ្យាល័យព្រះសរាមរិទ្ធដល់ទៅមិត្តលីងឲ្យខ្ញុំទៅធ្វើការជាមួយនឹងបងហែមមិនមែនបងនួនដូចធម្មតាទេពេលដែលធ្វើការនឹងយ៉ាងម៉េចបងហែមធ្វើមុខយ៉ាងម៉េចខ្ញុំបាននិយាយហើយហើយទិសដៅដែលបងហែមនិយាយនោះខ្ញុំសូមនិយាយម្ដងទៀតចុះកថាមិត្តទាំងអស់មិត្តយើងក៏ប្រាប់ពាក្យមិនទេខ្ញុំមិនច្បាស់ប៉ុន្តែសម្ដៅថាមិត្តទាំងអស់កុំពិតភ័យព្រួយកុំភ្ញាក់ផ្អើលប្រយួនចូលមកជ្រឹងមែនតែមិត្តរឿននិងមិត្តសានទុកដូច្នេះនឹងនោះធ្វើការងារតទៅទៀតខ្ញុំពេលនោះទទួលឈឺផងយប់នោះប្រហែលជាម៉ោង6កន្លះបងអូនខ្ញុំមកពីរៀងបងភៀនេះបងធារិតនេះឲ្យបងអូនខ្ញុំត្រឡប់មកកន្លែងវិញសិនខ្ញុំចាត់តាំងបងអូនឲ្យទៅរៀនចាំទីរក់កុមារតូចតូចខ្ញុំចិត្តឆ្ងល់មិនដល់ម៉ោង2ដល់10ឬត្រឡប់មកកាត់មកផ្ទះខ្ញុំឲ្យសឹងកក្រឹកដៃខ្ញុំថាយ៉ាងម៉េចគេប៉ណែនាំអញម្សិលមិញសោះអាយ៉ាងម៉េចក៏ខ្ញុំមិនធ្វើដឹងដល់ម៉ោង11ខ្ញុំដប់ប្រព័ន្ធទៅអូបាយពេលនោះអាក្រោះបើកកាត់មកផ្ទះខ្ញុំខ្ញុំថាចំយួនចូលដល់ម៉ោងភ្នំពេញតើបានខ្ញុំថាឈប់ហូបបាយស្រេចបញ្ជាទៅកងតបឈប់ហូបបាយទៅកន្លែងរៀងខ្លួនវិញហើយចាំស្ដាប់បញ្ជាថ្មីមិត្តហូរនៅក្បែរខ្ញុំដល់ដែរគេឈប់ហូបបាយបានខ្ញុំសួរចុះអា4អ្នកយក8នោះថាមិត្តណានកំតិចហើយយកបញ្ញាណាទៅចាក់ឲ្យស្លាប់តាមការណែនាំពីលោកមុនបោះបងនួនខ្ញុំឲ្យគេទៅមើលតាមផ្លូវដល់តែមើលតាមផ្លូវឃើញពួកសាលាកុមារបងអាតនេះបងយុនយ៉ាតចូលទៅនឹងដែរសុំជ្រកកោនជាមួយពួកខ្ញុំរត់រស់យូរយូរបឹកមាត់មួយយូរយូរបឹកមួយទៅជើងដល់ម៉ោងប្រហែលជា3ខ្ញុំចេញពីនោះចេញពីស21ហ្នឹងអតីតវិទ្យាល័យពញាយ៉ាតហ្នឹងទៅសំដៅវត្តសំសំកុសលកាលនោះវានៅជាសាលាសំសំកុសលទេរហូតដល់ម៉ោង6ប្រហែលជា5កន្លះ6ល្ងាចបានខ្ញុំចេញដើរវាងអាពោះវិទ្យុស្ទឹងមានជ័យនេះទៅដល់ទីតាំងកងការពារអាកាសសុំគេសហការវាយទប់ទល់យួនដល់ចុងបញ្ចប់ប្រធានកងការពារអាកាសបោះ502នោះគេប្រាប់កងគេអត់មានណាប្រាប់បងឯងនេះតែអត់ទេគេទៅអស់ហើយណាខ្ញុំក៏ទៅដែរតិចតិចខ្ញុំបាញ់បំបែកអាកាណុងខ្ញុំខ្ញុំទៅខ្ញុំថាអញយ៉ាងទេខ្ញុំក៏ប្រាប់អង្គភាពនឹងឲ្យចល័តចេញដើរនៅពេលដើរហ្នឹងដល់ផ្លូវលេខ4នោះឃើញរថក្រោះអាយុនដើរបើកលើផ្លូវលេខ4ដល់ទៅពេលហ្នឹងហើយដែលខ្ញុំនិយាយថាអង្គភាពនឹងបែកជា2មិនវាន់ក៏នាំមកកម្លាំងមួយចំនួនទៅខាងត្បូងផ្លូវលេខ4ទៅខ្ញុំនាំកម្លាំងឆ្លងទៅស្មាតពងទៅនេះវាអត់មានរឿងស្រន់ស្លោទេក្នុងឋានៈជាបញ្ជាការដែលធ្លាប់ឆ្លងកាត់វិសោធខ្ញុំអត់ស្លងស្លោទេពេលនោះហើយអង្គភាពខ្ញុំក៏អត់អាណាស្លងស្លោដែរប៉ុន្តែខ្ញុំគ្រាន់តែប្លែកចុះប៉ណែនាំពីម៉ោង6បាក់អស់ប្រហែលជាម៉ោង9ម៉ោង10ថ្ងៃ6សោះអ្ហ្មេចក៏ទៅអញ្ចឹងនេះWell, Mr. Witness, what I'm particularly interested in about that day is the following. Let me read to you what you said, investigating judge, English 00147, 0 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 ENGLISH 00147
You were talking about confessions. Confessions had to be done in duplicate. I kept the copies and the originals were sent to the upper echelon. The copy documents I kept in my garage. And when I fled, I never touched all those documents. My first question is, where exactly did you keep the copies in the garage? Lok ban tuk chom lai sa rup hiep dai lok ban pramol tuk nou khnong khleang lan robos lok nu tuk nou kanlai na dai okun hai khom tuk tamriep nang dai nang khleang lan ot mien tu mien ai te ot te tuk nang dai nang hai nẹt để cướp còng à ai trả sàn nắng mặt trên nia trả sàn khổng hơi xong bật thêm đi chứ đàm lái ai trả sàn không trả sế chỉ bị chụp bập đòi cầm móc trai bình chun tập khung phía tờ ai tiết không trả sế được tám chục nôn bởi vì họ trai bình chun tập phía bật đó bao màn không kết tâm nồng đối với em mình trăm tập pi đến chỉ cô ca cùng bốn thì nên xong bị dẹp năng and do you remember the copies of those confessions that you kept in the garage on the floor cho ai xa chầm lon chầm lại để lúc đã xa thùng nước nồng rung lan nó gây dòng mạch hơi to you or to interrogate by the prisoners? Was that those confessions that were all? Mình chỉ bắt thế, đừng nói. Bờ sân chỉ nâng nơi khăn ông đội trịa, cả lãnh mật bón, chả đàm ảnh nơi. When you fled with the others, did you see any of the other cadres, especially Susti, but also others carry any of the confessions. Bài bị nhóm ta cầm mà bị bà mình nhận quát cứ mình văn còn nóng cầm lắng tới hàng bồn phơi mình văn cho một đám nhảy khổ và đó sẽ khai cầm máu tam chỉ lệ lệ so thì còn ọt bàn chồn mà thôi sẽ khai cắm đặt bình tục đặt bình tục nhóm nơi tin nịt thì nhảy khốn hai quan bòn mặt pin bằng cờ nâng bạc lại bài bị nhóm ta mui được ai nít chỉ cầm mà bị bà chấm này cầm răng bấm án từ tam mình bắn không ắt gặp bàn thì hơi mình thi nó dùng mình nát không ắt chưa bà now in your own trial you've read extensively bàn được nông sầm nông rừng chúng ta sẽ đây là bàn đố lúc ban an sẽ phải được bác David Chandler đại lục mặt đại sẽ phải lúc xem phim thì xong phải mùi ai cả xã ở bấy slash đập pram mùi 84
English នៅក្នុងសៀវភៅនោះអានជាភាសាអង់គ្លេសគឺ00192686885សំទោសជាភាសាខ្មែរគឺ00198685ជាភាសាបារាំងគឺ00557268បាទនៅក្នុងសៀវភៅនេះ Chandler គាត់និយាយថាមានចម្លើយសារភាពប្រហែលជា4300ច្បាប់ដែលត្រូវបានរកឃើញនៅទីនោះនៅជុំវិញបរិវេណមន្ទីរស21តើលោកមាននៅចាំថាបានអានផ្នែកនេះនៅក្នុងសៀវភៅរបស់ David Chandler ដែរឬទេហើយតើចំនួន4300នេះចម្លើយសារភាពនេះដែលលោកបានរក្សាទុកហ្នឹងវាត្រូវនឹងចំនួនដែលលោកបានរក្សាទុកកាលនោះទេដែលគេរកឃើញហ្នឹងវាត្រូវទេចំនួនតួលេខហ្នឹងអរគុណចម្លើយសារភាពរបស់ខ្មាំងខ្ញុំសូមប្រើពាក្យខ្មាំងទៅចុះតាមទម្លាប់ពីកាលនោះប្រមាណខ្ញុំចាំបានទេឲ្យ David Chandler គាត់សរសេរនោះក៏ខ្ញុំមិនចាំថាគាត់មានសរសេរប៉ុណ្ណាដែរគាត់គ្រាន់តែដល់ក្រោយមករកឃើញឯកសារហើយគាត់ហែលក្នុងអាយសមុទ្រឯកសារមកលុបលើខាងពេកគាត់ប្រពេលអធិប្បាយបាននេះខ្ញុំចាំពាក្យមួយម៉ាត់នឹងដូច្នេះខ្ញុំអានឯកសារ David Chandler នោះហើយបានទាំងសរសេរបដិសេធបញ្ហាខ្លះផងI realize it's difficult to know exact numbers but again my question is ពីបាទនឹងដឹងចំនួនប៉ិតប្រកាសណាស់ក៏ប៉ុន្តែសំណួរខ្ញុំគឺខ្ញុំចង់ដឹងថាតើចំនួន4300ឯកសារនេះវាអាចត្រឹមត្រូវដែរឬទេហើយគេរកឃើញនៅផ្ទះលោកហ្នឹងគឺឯកសារចំនួន4300ឯកសារបាទក្នុងផ្ទះលោកផងហើយនឹងនៅផ្ទះអ្នកផ្សេងផងកាលនោះគឺកងតបវៀតណាមជាអ្នករកឃើញចំនួនហ្នឹងត្រឹមត្រូវដែរឬទេលោកខ្ញុំមិនហ៊ានថាទេព្រោះមនុស្សដែលត្រូវកំទេចដោយមិនបានយកចម្លើយសោះច្រើនណាស់ច្រើនណាស់ដូចនេះ4000ផ្លាយហ្នឹងខ្ញុំឃើញដូចច្រើនណាស់តែខ្ញុំមិនច្បាស់ទេណាឲ្យខ្ញុំនិយាយទាំងរវើទាំងសម័យនឹកអញ្ចឹងពិបាកឆ្លើយI will get back to that number when I will talk about some other subjects of S21 ខ្ញុំទៅឡំមិននិយាយពីតួលេខនេះនៅពេលក្រោយហើយឡើយនេះខ្ញុំសូមនៅទៅឡប់ចូលមិននិយាយពីយិនយឹមសម្បត្តិ confirmed he arrived at ដោយតែលោកបានបញ្ជាក់ពីមុនចឹងថាគាត់គឺថាគាត់បានមកមន្ទីរស21នៅថ្ងៃទី4មេសាឆ្នាំ1976ជាមួយនឹងកម្មបាលផ្សេងទៀតហើយគាត់នឹងត្រូវបានចាប់ដោយមូលហេតុជាក់លាក់មួយពិសេសមួយហើយលោកបាននិយាយថាគេចាប់ខ្លួនគាត់នឹងដោយសារគាត់បោកប្រាប់បែកនៅក្រៅព្រះរាជវាំងអញ្ចឹងតើលោកអាចនិយាយឲ្យបានលម្អិតអំពីអ្វីដែលយឹមសម្បត្តិបានធ្វើដែរឬទេលោកអាចផ្ដល់ព័ត៌មានលម្អិតពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងអ្វីអីដែលកើតឡើងដល់យឹមសម្បត្តិហើយនឹងកម្មាភិបាលផ្សេងទៀតនៃកងពល170ដែរឬទេសាក់ទៅបន្តឆ្លើយតបអញ្ចឹងលោកជាក្រុមតមកឡើយវិញEst-ce que Yim Sambat est censé avoir eu des conversations en dehors des interrogatoires de prisonniers à S21 qu'il a été censé à centrale Est-ce qu'il a pu lire des interrogatoires de ce prisonnier pas teinté par la torture
miền bàn an chấm lại xa rập hiệp bao nhiêu dòng bạn nâng tế hay chấm lại xa rập hiệp nâng về thuộc chỉ một khả thái của trường nơi có ông rần cam bàn mà đời thư rần cam nhóm ví dụ từ nâng hạt cà muối nhóm trăng bình chạy thật ta hạt cà nâng cát miền làng miền đại rửa ớt của ta vừa ta mưa tức muôn cà chập luôn dìm xâm bản nóng của ta miền xạ xây phật tọa lập nếch để bàn khơi hạt cà nông cà bọc rạp bạch rồi có một rộp rồi có bị rộp nóng cà nóng dân nếp với ai chia tổng vớ đại mình cho bẹ phón thì mỗi nâng chậm lại xa được hiệp nội tế chấn sầm nuốt nhóm sụt ở xa xấy cứ đôi cho thời này ta lúc miền đang làm việc hạt ca nâng đại được tế ụt chị á đôi chị cả bao cọp bái chị làm mình vì mình cho bẹ phón thì nâng với chậm lại xa được hiệp đại lục từ tuần ban rồi có rừng ra xem xây nước tê ai cái riêng mình bẹp phòn là rừng đăng tê rừng bao cọp bài một cột lục đăng tê ọcun khâm sông bình dạ âm pi ti tăng cầu vẹn này ti tăng cầu vẹn này bị đâm tập bông nẹt cục cống cứ còn pol mà rồi chặt, rồi bắt chặt cây này, mà hái còn pol để cà phê mình thì mình chấm đấy, chỉ còn pol mà rồi bài để cướp con đời mình bón, mình liếng hay là mình cầm mì, nơi bèo bọc rồi bay nữa, kế có sầm lạnh đó, còn pol mà rồi chặt tránh vì mà đồng đồng từ, hái mình bón đá từ mưa sập hiệp cà nùng, đó là chập ở rồng. Lời chặt muối để dùng sản bạch cắt này với hai thống như tập phần hàn bị phiệt sọc cục tới ai cái phiệt khi thật là tập hiệp lời bị hạ sập phiệt rồi ai cứ muốn định là không chặt nắng việc tránh tự báo gặp bài không như chúng mình mặt bóng tập bản năng rồi còn nói sắp được thứ này mấy hai thống được thứ ca thật sự ông cá sản bạch chặt dùng sản bạch hời mình ở cái xu tư cùng xu tư ấy hãy cùng mặt mạch ở mặt bóng xu tư không có ở mặt hồ xu hãy mê bật thật công bay nữa chẳng thật bạc được chứ này à chẳng loài tầm bông để thật không bao cọc bay nít cô bầm nón thưa ơi bắt có xa bầm nón mình thưa bầm phanh văn bầm phanh ấy ở lập bấy lửa cháu anh ra hiệt nì thơm xa để dân dùm bắt loài tầm bông và năng còi máu bị chọn từ đó là cầm hơi dùng sầm bạch but what did you know about that that incident did people die was it អ្វី ខ្លះ អំពី ហេតុ ការ នឹង តើ មាន មនុស្ស ស្លាប់ ដែរ ឬ ទេ ឬ មាន តើ បោក ក្របាច ទៅ មក ក្របទេ ឬ ក៏ បោក ក្របាច ច្រើន តើ មាន សាក សី ផ្ទាល់ ភ្នែក ដែរ ឬ ទេ តើ លោក អាច និយាយ អ្វី ខ្លះ ជម្រាប ជូន តុលា ការ អំពី ហេតុ ការ នេះ Ocon sạc sĩ tốp nơi tam kia sân nát. Nyo bài sắp tam kia sân nát chabab. Rabak bạch chim mati up yên đi. Kapon đất luôn chim bình yên yên. Nay trăng nong gong palm roi chất tư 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 đó tôi có bái ông cá áo mà rồi chết đội tranh bị cái này nè mấy bạn nhóm đang mặt bóng nón tôi bằng hàn bị cá để có tạm đàn nhóm ai gặp hiệp thật là gặp hiệp hà hà sợ hiệp rồi hay cứ mà nó tranh bị chặt nâng để nhân dân sầm bạch luật này nâng đó là nó ông cá sầm bạch chập dân sầm bạch được nét lệ khả năng để kì nếu cứ
ទឹកដីហ្នឹងជាទឹកដីដែលមរជិតគ្រប់គ្រងហើយអង្គភាពរបស់ខ្ញុំសម្បត្តិនឹងទទួលខុសត្រូវនឹងអានឹងហើយបោកក្របៃនឹងអត់មានគ្រោះថ្នាក់ដល់ណាទេខ្ញុំឃើញរលត់ចាំងវាំងពីខាងក្រោយតិចទេតែបន្តិចត្រុសបន្តិចដែលបៃក្របៃវាចេះតែត្រូវYou spoke at ឯកសារបីស្លាស់9បីត្រមួយពីរលើក្នុងឯកសារនេះលោកនិយាយថាខ្ញុំសម្បត្តិ អរគុណថ្ងៃដែលបោកក្របែកក្រោយវាំងនេះទៅនឹងថ្ងៃចាប់ខ្លួនរយាលឃ្លាតគ្នាហើយមិនមែនកាត់បោកភ្លាមយើងចាប់ភ្លាមទេបានជាខ្ញុំនិយាយតាមជាក់ស្ដែងថាអាកន្លែងបោកក្របែកនេះជាកន្លែងដែល107កាពីហើយអង្គភាពអនុសេនាតូចរបស់យមសម្បត្តិនឹងការពៀបរៃម្ដុំនឹងមិនឲ្យខ្មាំងចូលទៅចោះក៏ប៉ុន្តែបើក្របែកនេះមកគ្របទេសូមបញ្ជាក់ថាពាក្យខ្មែរពហុវចនៈហើយនឹងឯកវចនៈមិនមានការផ្លែកគ្នាទេយើងនិយាយក្របែកប៉ុន្តែបរិង្គគេដាក់លេទៅ So then my following question would be How did you come to Yin Sambat? Why was it that Yin Sambat was arrested? Yin Sambat was arrested. ពីព្រោះទី1កន្លែងនឹងជាកន្លែងដែលគាត់ទទួលខុសត្រូវការពារសុវត្ថិភាពរបស់ក្រុងភ្នំពេញហើយទី2ខ្មាំងមកពីណាចូលទៅក្នុងនោះបានអត់មានទេដូច្នេះមិត្តបងហើយនឹងខ្ញុំទៅមើលលទ្ធភាពគឺមនុស្សរត់ពីផ្ទះនឹងមកបោកក្របែកនៅទីនឹងនេះជាភស្តុតាងជាក់ស្ដែងNow you said on multiple occasions that Yin Sambat was tortured. Let me read to you something more specific on this. Yin Sambat was not quote unquote tortured is because you said Yim Sambat did not want himself in inferior position with respect to Chan Chakrai. Who would have been able to hold against him that the confession would be made under torture? ថាសម្លាយសារភាពនោះបានមកពីការធ្វើទារុណកម្មសុនសេន did not want to be ដូច្នេះលោកនិយាយថាសុនសេនមិនចង់ស្ថិតនៅក
nông chùm hồ muối chanh priếp chanh chạc rầy thế. Anh chẳng khiêm xua lô thà lục chăng miền này dàng mạch đấy, chăng này dàng mạch đấy. Thà nông chùm hồ muối đây bằng chăng chanh priếp chanh chạc rầy nè. Học quân đàm bị bạc lót không xong là dây rương này ở ban tu liền ở khánh tích tập hiếp tu liền chẳng chạc cây này chìa một nốt đây là một chùm bạc kê chập ở rộng sẵn sài vẫn chìa một nốt đá bọn thơm lệ khà phù mê phía bộ bia này sẽ lành chìa một nốt sầm nắp bọn bọn thơm này bánh hà mùi. Hãy đầu tư khi đó chanh chạc cây vô từ tục tạm đá nữ xí ná thị ca. Đôi bà cô thả nạ chía chùm nguôi cá xí ná thị ca. Mình chỉ cần nạ cầm thị ca xí ná thị ca bình sinh bọc kế đích chứ chùm nguôi cá xí ná thị ca. Ai dùm này còn bà mô rô chất nữa. Bạn chạy đầy tới về tử nấu nừng. Chúng nạc cái lạnh để dùng xong bắt bọc cột bậy nó cởi văn mà không cởi văn. Đôi chân này, bây chấp. Xong xến xong rảnh. Không dễ mà đón thịt chốc. Thầm mất mạch xua hơn ai thì mạch ôi một con xua thế. Ôi nạc nào mà nạc xua, tại cũng ôi kiểu ấy á. Nếch chìa ca này nóm bó xong xến. Mà đó nhóm rung tới ở mặt hồ. Chạp bắn nhóm rung tới ở mặt hồ xù. Nhóm lưu vô thư xảy đi. Bộ màn mong ra mắt không chỉ mô tô tới. Mặt hồ kia bạp xài ạc. Xà rập hiếp ở bó dưỡng xùm bạc. Ấy cái ạc cái trà. Từ tiệt nhóm chọc bán nhá từ khăn lừa. Được chứ nế. Đó là cơ máu. Xâm xến gần hai mà nó thật vừa cả, rung từng chạc rầy từ đài. Mình chạc rầy, mình khá nhóm, mình ạc xài ạc, mình ạc hút thoát để dùm xong bằng cái hộp đồn để cái đặc dụng, tức đồn như ta ở gật hộp. Đối chân này từng ông, bá nó chăn chạc rầy cháy như vậy. Thà, rương đi nè, vì ạc mình này nà thế thì, vì mình ta ạc bắt mũi nâng. Xong xến gật khăn. Đối chân này hình chăng, ai chẳng nãy ca ạc thị bài này không xa nông đường đi. Vì liệt chạc cả bệnh để cho nó chạm bán chẳng. Bởi xanh dưới quái. Vì chẳng tuyết chẳng chạc rầy. Bà này chạc rầy cái thả. Ở này xanh dưới người ta ạc miên quái đi. Nè mơ rút thọt về phật thật đông. Cái ác rút thọt phật thật đông ấy nó có tầng. Sống có tầng đại. Được chẳng về tầng chẳng. Nhi sự việc cả, nhi cứ chẳng ai chẳng này cả ạc thị bài nó không xong nằm đứng về mùi. Vì chắc, vì sẵn khai bác lấy về bóng ruồi. Được chẳng này vì ạc liệt chạc này đám vào năng. Được chẳng này trong xong rây ca này đám. Ôi vừa chắc bằng chẳng. Bạn nó bị dạ phát hài em tích. Cảm ơn mó dùng xong bắt. Mình mến chi rút bị tiêu nó cảm thấy miên. Bạn à mà tầm bông để dục xa tới ọt. បាទអរគុណលោកសាក់សីឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយហើយប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅទៅរហូតដល់ម៉ោង 3 ហើយនឹងប្រាំនាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្រាប់ការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលសាលាការរំលឹកប្រឡងកន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំឲ្យមានសាក់សីដល់សាក់សីរូបនេះនៅក្នុងឡុងពេលជួបសម្រាប់នឹងអញ្ជើញគាត់រួមទាំងជួយគាត់ឡប់មកកាន់កន្លែងផ្ដាល់ខែកម្មក្នុងបន្ទប់សម្រាប់ការនេះវិញនៅវេលាម៉